No niin, alustame oma väikest testi. Tänase testi teemaks on autokeneka kasutamine mootorina. Ja mul on siin laua peal nüüd pandud mõningad asjad valmis, mida vaja läheb. Kõigepealt on siin akupakk 24 volti. Siis siin on mudellennuki pöörete regulaator 60 amprit. Loomulikult on vaja generaatorit. Generaator, mida ma näitan, on eemaldatud diood sild. Ta on ühendatud siia regulaatori otse kolm faasi. Ja samuti on eemaldatud pingeregulaator algne. Ja harjadest on toodud juhtmed otse, plus miinus siis. Mina kasutan siin toiteblokki 2 amprist. See on seadistatud 3 voldi peale. Ma avastasin siukse huvitava fenomeni, et mida väiksem pinge, seda kiiremini mootor pöörleb. See vajab nüüd selgitamist, miks. Nii, see siin on servotester. Kuna mudeli regulaator kasutab nagu kiirussignaali saamiseks või noh, gaasi saamiseks siis servosignaali, mida ta saab raadio vastuvõtjast, siis siin on selline asi, millega saab testida servosid, mis tegelikult teeb täpselt sama servosignaali. Nupp on peal, ta maksab üli vähe eBay'si, vist oli mõni dollar ainult. Ja regulaator maksab suurusjärk mingisugune 30 dollarit. Siin on veel üks digitaalne tahomeeter. Et siis jälgida, palju pöördeid on. Hakkan pihta. Nii, vool on mul siin juba ühendatud. Tegelikult peaks kõik valmis olema. Ütame ergutuse sisse. Nii. Ja nüüd kui ma siit peale keeran, peaks ärkama mootorellu. Täpselt nii ta tegigi. Natuke vähe kaasi oli. Kuna mudeli regulaator ei kasuta sensorit mootori asendi tunnetamiseks, siis ta peab kasutama vaba mähist nii-öelda. Kuidas siis öelda, et teada, millal mingit faasi anda. Millisesse mähisesse. Ja start ei ole muidugi nii sujuv ja tore kui sensoritega mootoril. Aga käib ka nii. No, võib siin proovi pärast vaadata, palju siin minimaalsed pöörded on. No, ligi 300 RPM ligi. Varem ma proovisin, sain 160 ka. Siis ta oli nõrkemise piiri peal. Nii, no anname kaasi juurde. No nüüd on täis kaas. Vaatame pöördeid. No 2700 RPM. 2800 RPM. Pole vaha ütleks. Nagu näha töötab. Ainuke ebamugavus ongi, et ta näe seda ergutust siia juurde. Ehk siis kuna tal ei ole püsimagneteid, siis maja rootorile anda püsipinge peale. Et ta nagu emuleerib siis püsimagnetit. Piltlikult öeldis. No nii. Ongi kõik.